Measúnú Rangbhunaithe Haon, Eolaíocht Adhmaid inár dtimpeallacht. Maidir leis an achmhainn seo, dearú an achmhainn seo mar thaca dúintúirí, Teicneolaíocht Adhmaid agus ag péile Measúnú Rangbhunaithe Haon, sé sin Eolaíocht Adhmaid inár dtimpeallacht. Thorthaí deire, mud duit féachant ar an achmhainn seo a gcóir leis na treoilínte do na Measúnú Rangbhunaithe de Teicneolaíocht Adhmaid. Agus sin le fáil ar ranóg na Teicneolaíocht Adhmaid ag www.curriculumonline.ie. San achmhainn seo, tá sé mar aim againn. Tuiscint á le ról Measúnú Rangbhunaithe Haon i Teicneolaíocht Adhmaid. Struchtúr Measúnú Rangbhunaithe Haon, Eolaíocht Adhmaid inár dtimpeallacht. Macnamh aonla ar thabhairt an phróisis adbhreithithe ar ólam agus ar mheasúnú ábhar de Measúnú Rangbhunaithe. Ranan Físeán. Tá na ranan leabhartha seo leanús san níosran seo. Forléargas ar MRB Haon, Ullmhúchán. An MRB a chur grích, tré, Taighde agus anailís. Coincheapa agus chur bhfeidhm, Measúnú ar a thorthaí, a Measúnú Rangbhunaithe chur niúil. An leibhéal gnóthachtála a chinneadh, agus na chéad chéimeanna eile. Cuireann an trás sóisireacht béim láidir ar Measúnú mar chuid den phróisis fóilme. Trí Measúnú Rangbhunaithe, bei deiseanna éisceoirí réimse leathan eolais, tuiscinthe, scileanna agus lochanna arbeirt go gníomhach leistigh de Teicneolaíocht Adhmaid. Trí ranpháirteach gníomhach na scoláirí le Measúnú Rangbhunaithe, cuirteach an cinn, príomhscileanna na sraithe sóisiirí a ligean dóibh a bheith níos léirithe agus níos cruthaithe, smaoinú ar a son féin, cumarsáide dhéanana agus a bheith ná na scileanna atá fóilme acu chur bhfeidhm. Cabhraíonn siad freisin le scoláirí fóilm conas fóilm agus freagartach lacha as a gcuid fóilme féin. Is féidir é seo bhaint amach trí thimpeallacht fóilm gníomhach agus comhaibreach a cheadann go agus rá na scoláirí maidir leis an tslí a bhfuilmíonn siad. I bhíonn sin nádúr athraíoch an eolais, a éasca bhíonn rochtan ag scoláirí ar áisnéis, agus luas an athraithe san ina d'oibre agus a fud an domhan na goiteanna, tá na hinneolaíochtaí agus na scileanna seo ríthabhairteach dún daoine óga a olbhú don ólam agus don saol. Forléargas, Measúnú Rangbhunaithe Haon, Eolaíocht Adhmaid inár dtimpeallacht. Trí Eolaíocht Adhmaid inár dtimpeallachta, tugtar deiseanna de scoláirí Taighde dhéanana ar thaincheist nó ar ábhar a bhain le Eolaíocht Adhmaid a bhfuil sim acu ann ina dtimpeallacht féin. Is é an tábhacht a bhain leis an Measúnú Rangbhunaithe seo gus spreagann sé scoláirí chun páirteach lacha i Taighde agus a gcuid thorthaí a chur niúil. Tá eolas maidir leis an MRB ar fáil sna treoilínte do na Measúnú Rangbhunaithe atá le fáil ar www.curriculumonline.ie. Eolaíocht Adhmaid inár dtimpeallacht. Tugtar Forléargas gairid ar Measúnú Rangbhunaithe Haon sa tabla thuspáintear. Bei MRB Haon ar siúl i mbliana dó den srá sóisireach. Maidir leis an Measúnú Rangbhunaithe seo, déanana an scoláire imscrúdú agus cuir láthair ina éonar ar ábhar a bhain le Eolaíocht Adhmaid. Is féidir leis an scoláire an topic a chur anúil trí aon bhean chuí. Is féidir le scoláirí comhaibreú ach ní mór de gach scoláire píosa oibre éonar a chur láthair. Bhíocht nófar an MRB laistigh de ionaíocht trí seachtaine le cabhair agus le teoir ón mhuinteoir. Dúir an scoil tuairisc in MRB den scoláire agus den tuismór nó cuimhnóir, faoi mar diontar le gach Measúnú Rangbhunaithe eile. Tá sonraí maidir le pleanáil, olbhú, chuir gríoch, Measúnú agus tuairisciú MRB Haon ar fáil sna treoilínte do na Measúnú Rangbhunaithe. Agus iad ag tabhairt faoi MRB Haon. Ar dús,
ba chóir do scoláirí suíomh a ránú chun a gcuid Taighde a bhunú agus an sin táthar ag súil go ndanfá siad spreaga a bhain le Eolaíocht Adhmaid tá Measúnú Rangbhunaithe. Agus déanann na scoláirí Taighde agus déanann siad imscrúdú ar an teancheis nó ar an topic a bhain leis an Eolaíocht Adhmaid atá rannaí acu laistigh a chomhthéacs áitiúil nó domhanda. Ba chóir scoláirí is spreaga chun topic nó smaoinú a bhfuil suim acu ann a fhiosrú. Nuair a bheidh go Taighde déanta ag na scoláirí, déanann siad anailís agus tuigh siad ar chanclúdaí ar a go thorthaí. Dearú an Measúnú Rangbhunaithe seo chun forbairt scileanna Taighde agus meastóireachta a spreaga le linn 3 bliain na sraithe seoisirí. Seoirlínte chun an Measúnú Rangbhunaithe a dhéanamh. Leachtar meas na seanann seo an próiseas a bhfuiltear chun Measúnú Rangbhunaithe a dhéanamh. Is é an aim an próiseas seo treoir chur ar fáil do bhainteoirí agus iad ag cabhrú lena gcuid scoláirí an MRB a dhéanamh. Tá na chéimeanna seo leanas a gceist leis an próiseas. Uimhre 1 Ullmhúchán. Uimhre 2 an Measúnú Rangbhunaithe a chur i grích. Uimhre 3 an leibhéal gnóthachtála a chinneadh agus é deireadh na chéad chéimeanna eile. An muid inis in na chéimeanna éagsúla don próiseas. Ullmhúchán. Maidile Ullmhúchán do Measúnú Rangbhunaithe. Le linn 3 bliain na sraithe seoisirí, ba cheart go mbeadh deisina ag scoláirí scileanna Taighde agus meastóireachta a arbeirt a chairdeoidh lob thorthaí MRB haon, Eolaíocht Adhmaid inár dtimpeallacht ar bhealach fiúntach. Nuair a thagann deisina chun cinn, ba cheart a bhfiosrucht a chothú chun topicaí agus smaointe a bhfuil suim acu intú a fhiosrú, as ba cheart ag do spreaga chun naisc ábhartha a aithint idir fólam an tiomaranga agus an saol leibhéal. Cé go bhfuil an Measúnú Rangbhunaithe seo díreach go príomha ar an snáithe, Eolaíocht agus ábhar Adhmaid, ba chóir go mbeadh roinnt eolais, lochanna, tuiscinne agus scileanna forbartha ag na scoláirí ar fud na 3 snáithe streidear ar Teicneolaíocht Adhmaid sular racha siad an gleic leis an chéad Measúnú Rangbhunaithe. Ba chóir do ranna ábhar an Measúnú Rangbhunaithe phlé agus éon teagas agus nó éon eolam a bhacha ag teastáil a phleanáil. Ba chóir do bhainteoirí dul daithí ar na dachma seo leanas. Sonraíocht Teicneolaíocht Adhmaid, treoirlínte Teicneolaíocht Adhmaid don na Measúnú Rangbhunaithe, samplaí anailtealte d'ábhar scoláirí, measúnú agus tuairisciú sa sráid sóisiúrach. Tá na documentí seo ar fáil ar www.curriculumonline.ie. MRB haon a chur i grích. Breanóid inis in na réimsí gníomhachtaí a níoraí na scoláirí orthu de réir mar dhéanann siad an MRB acu. Dúireann na scoláirí faoin na réimsí gníomhachta seo leanas, agus chuir siad iad aniuil agus is cuid mhór a gcuir grích Measúnú Rangbhunaithe haon é sin. Taighde agus anailís. Coincheapa agus chur a bhfeidhm. Measúnú ar a thorthaí. A Measúnú Rangbhunaithe a chur in núl. Agus a Measúnú Rangbhunaithe a chur grích acu, déanann na scoláirí fianaise ar a gcuid fólama a ghabháil agus a chur in núl tríú a fólama. Dus roiid muid inis gach ceann de na chéad réimsí gníomhachtaí sin. Ábhar a ranú de MRB haon. Ar an gcéad dul síos ní mór do scoláirí ábhar a ranú don MRB acu. B'fhéidir go raibh an scoláirí rud éigin in an timpeallacht nó gcomharsanna féin, do bhaile, in an gáirdaín nó go háitiúil maidile Adhmaid nó Teicneolaíocht Adhmaid, a bhfuil siad fiosrach faoi agus a bhíonn lomh tuile imscrútaithe a dhéanamh mar theancheist nó mar thapaigh a bhain le Eolaíocht Adhmaid le haghaidh MRB haon. Agus ábhar nó réimse spéise a ranú de MRB haon, tá an rogha ag scoláirí a d'opaigh a chur i bhfarm ceistin nó ráitis. Seo dhá hampla de thapaigh MRB is ráitis é ceann amháin agus is ceistín ceannaile. Ó thaobh go crán. Próiseas an áirithe. Tá an topic seo curtha mar ráitis. Scrúanna in éad an glú. Cé acu amach an bua. Tá an topic seo curtha mar cheist.
Is féidir rion samplaí de hapaí féidir MRB híon na áras na teorlínte don na Measúnú Rangbhunaithe. Sample de hapaí. Úsáid festas mitnúil thar ailt Adhmaid dros gan Gáirdeán, ó shiel go crán, próisis an oirisithe. An dóigh mar an Adhmaid lasmuigh, ról na mhairisí sa domhan, ról na mhairisí am a cheantar, scrúin na niad an glú, cé acu amach an bua. Adhmaid wogha a gcomparáid le crú Adhmaid, bagairt na spéisios ionrach ar chrainn dúchasacha, cail arnacha in éideann forasacha. Tóir nach bhfuil sa tapaí atá listáilte ach sampla de hapaí féidirthe agus níor siad seantóireacht ná le gabhalach. Tá sé tábhachtach cibé tapaí go raibh scoláirí go chóir go mar sé bainteach le sonraíocht Teicneolaíocht Adhmaid agus níos tábhachtaí fós go chóir go mar sé in ábhar spéise ag an scoláire. Tapaí féidirthe. Nuair a hagann deiseanach an cín, ba chóir fiosracht an scoláire a chothú chun tapaí smaointe a bhfuil spéis aige iontu a isriú agus ba chóir é spreag le naisc ábhartha a thaithint idir an ollam sa rang agus an gnóthachtála. Agus teagann na ráit sin ó treoirlínte do na Measúnú Rangbhunaithe leanach a shíneadh. Linsa híon, Taighde agus anailís. Nuair a bheidh chinneadh dionta ag scoláirí ar hapaigh laiste de thaobh chun dína mhair, ba chóir do scoláirí, sonraí agus faisnéis a bhallú ó insí éagsúla chun Taighde a dhéanamh ar an MRB, a d'fheidh féin a dhéanamh trí roinnt Taighde Ullmhúchán príomha, agus nó roinnt Taighde deisce tánaiseach. Faointí na faisnéise go léir chlárú a bailíomh chuna intíocht agus a cháilíocht a bheas, agus chuna áirithiú gur féidir tagart dhéanamh do na faointí a úsáidte sa teasc, ábhar chuardach go héifiachtach a bheas agus a hintéisiú. D'fhéadfadh na scoláirí a smaoinú smaointí a cheannú trí ransú smaointe a dhéanamh ar phríomhocail, phrásaí agus píosaí faisnéise eile a charrach le an Taighde. Déanann na scoláirí fianaise ar an Taighde agus an anailís sin a ghabháil agus a chur in iúl trí loga fáilme. Linsa dó, Coincheapa agus bhfeidhm. Nuair a bheidh an Taighde agus an anailís in an bhaisnéis a bailíomh dionta, ba chóir do na scoláirí go Taighde thorthaí an nascail le príomhchoncheapa an ábhar a roghnú siad. Déit dhéarthaí, cad é is Coincheapa Teicneolaíocht Adhmaid? Breathnú mís ar shampla den rud a déiteach a bheith a gceist le Coincheapa Teicneolaíocht Adhmaid. Mas rud é gur bé seo an tábhar roghnaíomh an fá nach labhann binse páirce, is féidir le scoláirí tarrant ar go Taighde agus ar an tapaí a chrossthagart chun rudaí eile Adhmaid atá lasmuigh chun carúil lena go tuairimí nó chun ceist na breise a chomh. An fá a nearnú an rud áirithe seo a chaoinú lasmuigh nó nach nearnú chinneadh a chaoinú. Déiteach an scoláirí ar thuaidh, an maineann sé leis an ábhar. Sa chás seo, déiteach an Coincheapa atá áiniucha a bheith bainteach le marnacht an ábhar. Ba chóir na scoláirí spreaga ag an buinte seo chun Coincheapa gaolmhara eile a bheas chun carúil lena bhreagairt a bheachtú chun nuair ábhart. Mar shampla, déiteach scoláirí smaoinú ar na tosca eile a agan nach labhann dionta Adhmaid. Mar shampla, éifeachtach báilchrais snásta nó gnéad deartha áirithe don diontam agus mar sin de. Is féidir le scoláirí leas a bhaint is an eolas atá fáilme acu cheana féin a Teicneolaíocht Adhmaid, in ábhar eile nó neisbríd saoil, ach ba cheap go gcuireadh an áisnéis Taighde atá bailithe acu tuilleadh fós lena duiscint. Caithfidh sé seo loibh in dhiaidh sin níos cruinne a dhéanamh le saincheisna a bhain le Eolaíocht Adhmaid agus lena bhfeidhm na laiste de dtimpeallacht Adhmaid áitiúil agus nó domhanda. Linsa trí, Measúnú ar a thorthaí. Is í an aimim seo go bhforbrach scoláirí tuairim fearsana nó go darnach siad conclúidí cinnte ó na bhfolum a bhuirthas tríomh thorthaí Measúnú Rangbhunaithe.
Ba chóir de scoláirí. Measúnú Rangbhunaithe an méid a dheolmsiad faoin topic a dhéireadh siad orthu. Mac na bhíonna an bróisis a thug siad ó thús go deireadh na hoibre a cheol siad isteach. Réimse détaí a chur san áireamh ag an pointe seo ná inniucha Rangbhunaithe hácht na topicaí maidide le baint fearsanta, áitiúil, thóisialta nó cóthaíl. Ar raibh siad ná go eolais, tuiscine agus smaointe a chur a bhfeidhm ar an topic a roghnaíomh. Tuairimí éagsúla a bhain leis an ábhar roghnaithe a bhíonú maras cuí. Mac na bhíonna méid ar smaoine siad faoi solanneach siad am an phróiseas Taighde agus céad é is smaoineann siad inisir. Chumas a churthar an feolam áit ar Eolaíocht Adhmaid inár dtimpeallacht a bhfeidhm ag gníomhaíocht Measúnú Rangbhunaithe seo. Tuairim persanta Albert nó teacht ar conclúidí cinnte ón bheolam a bhíonn an trí ghoil ingleic leis an Measúnú Rangbhunaithe. Measúnú Rangbhunaithe chur aniuil. Íartar na scoláirí finis ar ólam a bheafada ón na Measúnú Rangbhunaithe agus logal fólma éonar a úsáid. Maidide le scoláirí ba chóir, an méid a fólma acu réis inscrúda Rangbhunaithe ar rá féin topic a chur láthair trína loga fólma. Fáisne a chur láthair ina bhocail féin. Tuiscint fearsanta ar léiriú ar an nólas agus in na smaointe a bhain leis an ábhar a roghnaigh siad. Iad is spreagach chun an áisnéis is fearr a aithint a chun na gcuid oibre niúil. An meán is éireannaí a roghnaigh chun an MRB a chur láthair. A Measúnú Rangbhunaithe chur aniuil. Seo rion samplaí de bhean a détaí úsáid. Scríbhinn, stíl tuairisce, lámhscríofa nó chlóscríofa. A bhfuairm dideartach, blog, Físeán, láthair leis leanán. A bhfuairm arc, láthair grafach nó tiosbantais. I bhfuairm foiime, padchréile nó gothú. Is féidir an taifeadh fólma a chur a dul chéile I cibé leag amach atá airnach chun smaointe an scoláirí a ghabháil. Ní sé gceist go mbeadh na meán ná na formáidí atá listealte le ghabhlach ach tugann siad moltaí maidide leis na rogna a d'fhéadfadh a bheith ann leis an Measúnú Rangbhunaithe chur láthair. Is mór an buntáiste de scoláirí deis na chur ar fáil dubh tríal bhaint as meán agus as formáidí éagsúla le linn na chéad bhliana agus a dara bliain. Chuir sé a gcumas go a bheith acu chun rogna ólasach a dhéanamh ar na gaoth is fearr ar féidir le cumarsáidí dhéanamh, ní amháin de Measúnú Rangbhunaithe ach don saoil goitiúna. Spreacadh na deisina seo scoláirí le bheith níos léirithe, níos crothaithe agus níos éifeachtaí maidide leis an gaoth a dhéanann siad cumarsáid. Cine maidide leis an leibhéal gnóthachtála. Nuair a bhíonn an MRB críochnaí acu, cuireann na scoláirí a logad fólma isteach. Déanann muintir Measúnú sealadach an sin ar obair na scoláirí bunaithe na gnóthachtála agus bronnfar tuairiscín sealadach air. Céad a charach le muintirí san obair seo. Céad a charach le muintirí san obair seo. Tá tacaí maidide leis na Measúnú Rangbhunaithe le fáil ar www.curriculumonline.ie mar seo leanas. Tionraíocht Teicneolaíocht Adhmaid na Sraithe Seoisrí. Chomh maith le cur síos a dhéanamh an gúrsa tugann an tionraíocht Forléargas gorid a chomhpháirteanna Measúnú an ábhar. Na treoilínte do na Measúnú Rangbhunaithe tugann siad sin ólas ginearálta a Measúnú Rangbhunaithe, na gnóthachtála a úsáidtear chun cur síos a dhéanamh ina leibhéal gnóthachtála de gach Measúnú Rangbhunaithe, agus treoilínte de scoileanna, muintirí agus scoláirí maidide leis an Measúnú Rangbhunaithe a dhéanamh. Na samplaí anailtéalte de thíthar scoláire. Is é cuspóir na samplaí sin cabhrú le forbairt ghairmiúil na muintirí, agus níl sé a gceist gur eisleamar iad den chud de le aon chorchuige amháin is féidir le scoláirí a leanúint agus iad am Measúnú Rangbhunaithe. Chuir tuile samplaí leis an gcuid seo den láithreán an gréasán le himocht ama. Béidir mar sé an chuidú ag muintirí beanú ar chud de na samplaí anailtéalte ábhartha
de híthar scolarí ón CM, thoilíonn siad cinnte faoi obair agus scolarí féin. Nuair a bheidh a Measúnú Rangbhunaithe chur grích ag na scolarí, chuireann siad a gcuid oibre faoi bhráid an múinteora. Díonn an múinteoir Measúnú sealadach ar obair a scolarí bunaithe na gnóthaí cáilíochtaí agus bronnthar a tuairiscíonn sealadach orthaí. Is an de chéad tuairiscóir leibhéal gnóthachtála de gach Measúnú Rangbhunaithe. Níor chomhlíonn na hincais go fóil, ag teacht le hincais, os cineann hincais agus thar bar ar fad. Ba chóir an múinteoir na gnóthaí cáilíochta ag tasú le hincais le baint amach go fóil, a léamh go dtí go sochainn siad an tuairiscín is fearr a dhéanann chur síos ar an obair atá á Measúnú acu. Ba chóir go mbeadh an tuairiscín atá á bhronna ag teacht go blú leis an critéir den tuairiscín leibhéal sin laistigh do na gnóthaí cáilíochta. Brean muid anois ar na gnóthaí cáilíochtaí de Measúnú Rangbhunaithe. Beidh muid anois seo na gnóthaí cáilíochtaí de Measúnú Rangbhunaithe, Eolaíocht Adhmaid inár dtimpeallacht. Tá sé seo ar fáil ón na treoirlínte do na Measúnú Rangbhunaithe. Chun na críocha léirithe, tuspáintear na gnóthaí cáilíochtaí don tuairiscín leibhéal ag teacht le hincais. Tógfaí deara go léiríonn na pointí le harchar ar thaobh na láimhdeise don tabla na chéad gnóthaí cáilíochtaí don tuairiscín ag teacht le hincais. I Measúnú Rangbhunaithe Teicneolaíocht Adhmaid, páirtí chéad gnóthaí cáilíochtaí do gach tuairiscín leibhéal. Féach ar na treoirlínte de Measúnú Rangbhunaithe chun na gnóthaí cáilíochtaí eiceáil do gach ceantar na chéad thuairiscóir de Measúnú Rangbhunaithe. Mar lú níos luachta is it seo leannas na chéad lionsa nó na réimsí gníomhaíochta íon an scoláire de MRB a Taighde agus anailís, Coincheapa agus chur Measúnú ar a thorthaí, a Measúnú Rangbhunaithe chur aniuil. Tá na réimsí gníomhaíochta seo ag teacht leis an gnóthaí cáilíochtaí mar seo le feiceálanis. Is féidir le eiceáil go soiléir conas a bhíonn na chéad lionsaí nó na chéad réimsí gníomhaíochtaí de MRB ag teacht leis na gnóthaí cáilíochtaí don tuairiscín leibhéal de réir na hincais a thuspáintear. Chun é seo léarú huile, tuspáinnaigh an sleamán seo conas a nealaíonn na chéad lionsaí nó réimsí gníomhaíochtaí a dhéanann na scolarí de MRB le gnóthaí cáilíochtaí do gach tuairiscín leibhéal. Lionsa 1. Tá Taighde agus anailís ag teacht leis an chéad gnóthaí cáilíochtaí in ngach tuairiscín. Lionsa 2. Tá Coincheapa agus chur ag teacht leis an dara gnóthaí cáilíochtaí in ngach tuairiscín. Lionsa 3. Tá Measúnú ar a thorthaí ag teacht leis an tríú gnóthaí cáilíochtaí in ngach tuairiscín. Lionsa 4. Tá MRB agur anúil ag teacht leis an 4 gnóthaí cáilíochtaí in ngach tuairiscín. Agus tuairiscín á bhronna, ba chóir do múinteoir na gnóthaí cáilíochtaí a léamh, ag tasú leis an tuairiscín anchos le baint amach go fóil, go dtí gur christeann siad an tuairiscín is fearr a dhéanann chur síos ar an obair atá á Measúnú acu. Ba chóir go mbeadh an tuairiscín atá á bhronna ag teacht go blú leis an critéir den tuairiscín leibhéal sin laistigh do na gnóthaí cáilíochtaí. Níor chóir do múinteoirí ghlacha leis go leanna thorthaí grúpa scolarí atá á Measúnú aon fátrún dáid ar le. Dibrí nár cheart obair na scolarí a bheas a gháinna gcoinne na gnóthaí cáilíochtaí seachas ar ainmú scolarí eile. Tá sonraí maid leis na tuairiscíní agus na gnóthaí cáilíochtaí de Measúnú Rangbhunaithe ar fáil sna treoirlínte do na Measúnú. Na chéad chéimeanna eile. Tar éis cinneadh sealadach a dhéanamh ar an leibhéal gnóthachta nó tuairiscín leibhéal a bronna, de chéim seo den fóisis, ghlac an múinteoirí páirt a gruinniú aibhreanaithe ar ólam agus ar Measúnú ábhar nó afma. Tugann na treoirlínte do na Measúnú Rangbhunaithe treoir níos mionsonraithe maidir le. Ranpháirteacht agus gníomhaíochtaí múinteoirí a gruinniú aibhreanaithe ar ólam agus ar Measúnú ábhar, agus sonraí maidir le héascú na gruinniú seo. Sonraí maidir le taifeadadh agus tuairisciú na thorthaí ó Measúnú Rangbhunaithe, agus chun sé treoir ar fáil freisin maidir le heaseolalas éifeachtach a thabhairt.
Féach an gcuid chuí den trolínte don Measúnú Rangbhunaithe. Tá ról tábhachtach le himmert ag an athbhreithniú ólam agus measúnú ábhar, nó ag an bróisis athma má le tuiscint múinteoirí a arbeirt ar a chaideann agus ar an chois na scoláirí. Tacaigh tir leis sin nuair a chruinneann múinteoirí leibhéal chun fianaise obair a chuid scoláirí a léiriú agus a phlé. Soláthraigh an cruinniú athma seo. Cóthasócht níos fearr a leibhreithniús múinteoirí, Alíniu níos fearr a bhreithniús leis na caighdeann na bhfuiltear ag súlómh, Aisolalas níos fearr de scoláirí. Chun an próisis athma cleachtas an cóibriaach an chéin freis conas go mbíonn múinteoirí cóiríonn na straiteisí fólma agus teagais a úsáideann siad chun carú le obair na scoláirí. Cruinniú Adhmaid ólam agus ar Measúnú ábhar. Mar Ullmhúchán don cruinniú Adhmaid ólam agus ar Measúnú ábhar, rannóid gach múinteoir sampla amháin d'obair na scoláirí de gach tuairiscín, nuair is féidir, agus beidh siad ar fáil le plé ag an cruinniú. Tuair an múinteoirí a sampla féin d'obair scoláirí chuig an cruinniú, agus pléann siad a measúnú sealadacha le cóglachaithe eile. Chur an cruinnithe Adhmaid ólam agus ar Measúnú ábhar ar chumas múinteoirí cóthasócht a bhaint amach go coibriach ina mreithniús ar obair scoláirí. Tacaigh tir leis an obair seo trí thagart a dhéanamh do na gnóthachtála mar tá leac amach sna treoirlínte Measúnaithe, agus trí thagart a dhéanamh freisin do na samplaí anótáilte de thíthar scoláirí a churann an CM ar fáil. Le linn cruinniú athma, beidh deisig múinteoirí samplaí scoláirí as phlé ag tosú le sampla nearnú measúnú sealdach agus ar luamh nár chomhlíonn an chus fós leis. Díreoidh an phlé gineálta ar a bhéid a éireann obair na scoláirí do na gnóthachtála ábhartha. Sa chás go bhfuil aspa cóintaithe ann, ba cheart do múinteoirí tagart a dhéanamh de samplaí ábhartha anótáilte de thíthar scoláirí a churann an CM ar fáil, agus más chuí cúpla sampla de thíthar scoláirí ó múinteoirí eile. Cé gur cheart go bhféachaí chuige an sa chruinniú go dtiocfaí ar chóthaill le linn an phlé, ba cheart amach an bhéim ar eolas agus scileann na gairmeanna múinteoirí a arbeirt seachas ar chóintú de aonghá a lorg maid le gach gnóthachtála i ngás sampla phléitear. Ba cheart amach an bhéim a gcónaí a bhreithniús a dhearbhú le linn na scruinnithe Adhmaid ar an ggur chuige is éireannaí a cheadaíonn do múinteoirí aontu leis an tuairiscín gur bé ar an iomlán is éireannaí don obair atá bheas. D'iontar an próisis arís agus rís eile ar a seall le samplaí a bronnú go sealdach ar thuairiscíní eile. Chun chimre a dhéanamh ar próisis athma, próisis athbhreithniú ar ólam agus ar Measúnú ábhar, roimh an cruinniú athma. Na scoláirí, nuair a bheadh an MRB críochnaí acu a lágadh fólma a chur isteach. Na múinteoir, measúnú sealdach a dhéanamh ar obair na scoláirí bunaithe ar na gnóthachtála agus tuairiscín sealdach a bhronna. I rith an chruinniúthe athma. Rion ábhar. Bíonn cruinniú athma ann chun cabhar le cóthasmhacht breithiúis faoi obair na scoláirí agus cóthuiscinte bheith ann maidir le caighdeann fólam na scoláirí i gcoinne gnóthachtála coitianta a socraíomh go seachtrach. Innéan an chruinniú athma. An múinteoir. Bunaithe ar chorthaí an chruinnithe a Measúnú a dhéanamh ar na breithiúis atá déanta acu ar obair a scoláirí más gá. An múinteoir arís, thorthaí a thaifeadadh agus tuairisciú ó Measúnú Rangbhunaithe. Aisolalas éifeachta a chur ar fáil de scoláirí ar an MRB acu. An tuilleadh eolas a fháil ar éascú agus thorthaíocht sa chruinniú Adhmaid ar ólam agus ar Measúnú ábhar, féachar agus sin na treoirlínte do na Measúnú Rangbhunaithe agus ar thaobh gréasáin an CM. Sa nachhainn seo, bhí deisteach an tuiscinte áil ar ról Measúnú Rangbhunaithe i Teicneolaíocht Adhmaid, rinneadh
Inniucha struchtú Measúnú Rangbhunaithe Eolaíocht Adhmaid inár dtimpeallacht. Agus rinne muid machnamh an tábhacht a bhain leis an bróisis amhreithe Ullmhúchán Measúnú Adhmaid afma go Measúnú Rangbhunaithe. Gur mágad, as do rannpháirteacht san nachhainn seo, tásúla go déanseach an tairbhagait.